Lakhipur online puthokchaba September gi tang 13 nongmaijing numit ki Khomjinba Pao tabirasi. Ahanbada maroiba pao Udarbon Mahasarok lambida car ama lambida gi labuk mayai tamna onthakibada miyoi ama sire. Khulgi thabakta gi patharaba ojasingbu ikai khomnaba gi thorom ama pangthokre. Independence Cup football tournament ta ngasi Landruol FC Lakhipur amadi Upper Assam FC Duliajan sanaragani. Aiba singi ipak Imphal gi anisuba ikai khomnaba utpa thorom pangthokre amasung Jiribam District Hospital da Malem gi Suicide Prevention Day gi thorom pangthokre. Haujik mapungoi papau tabirase. Udarbon Mahasarok lambida lambi gi accident ta sibagi thodok asi itattatana thengnari. Ngarangsu Udarbon Mahasarok lambida thoramba Baleno car ama lambida gi labuk mayai tamna onthakibada phibam thina soklaba miyoi ama sire. Leikidraba miyoi adugi ming Abhishek Dev apokpa Bidubhushan Dev chahi 15 sure. AS11R 8618 number gi car adu mahakna thorakibani. Gari adu da mahak matomta Silchar dagi doluda lakpani mayumna Silchar National Highway dagini. Thodok asi ngarang thangje numit ki nungthil pung anirom tabada dolu lambi gi Hingjuri parda lambi dagi phut kayamarom thapna lobuk mayai da gari adu mathak makha onkibani hairi. Phibam thina soklaba Abhishek bu lamdamadugi miyamna Silchar Medical da puki adubu kanbangam khide. Abhishek Dev Assam University Silchar gi law gi mahiroini haina paw asina makhatari. Lakhipur subdivision ki banung chena laiba icha konsam laikai Mahadev Mandir Sangaida Mangan Singhana mipamapu aduga Lukram Krishna Singhana mithunglen oiduna social activist Ningombam Ranjit amadi Thongnaujam Ton Singhi lamjing makhada Khulasigi thabaktagi potharaba ojasingbo ikai khumnabagi thoromama pangthokhi. Kaisam Sarat Sapam Doren Nazir Ahmad Oja Gopimohon Singhana chingba wangangloi singna mama leiraba wafam kaya thamki amasung Assam gi Meitei amasung Meitei Pangal punna Manipuri lon ba jati oiminabana hiram khudingda punna chatminabagi wafam panki. Loinana Naharol singna chakot khongthang paikhatpada ahallaman amadi oja singna pautak pibinabasu mifamda Naharol singna phongdokhi. Nagaon jila da hujik pangthokliba Rajya sigi khwaidagi ariba football tournament oiriba Independence Cup football tournament ta Kasar jila dagi ahanba oina Lakhipur gi football team na ahanba oina saruk yari. Hairiba tournament asigi ngasigi match ta Landruol FC Lakhipur amadi Upper Assam Football Club Duliajan sanaragani. Excellent coaching for Navodaya Vidyalaya and Sainik schools for Class 6, English, Manipuri medium, by a group of experienced teachers, with experience of 10 years. For further information, please contact mobile number 7005440390 or 6003966742. Aiba singi ipak Imphal gi anisuba ikai khumnaba utpa thoram Manipur Press Club ta ngarang thangjanumita pangthokre. Thoram asida senior columnist Dr. R.K. Gunachandrana chief guest, IPAC ki President N.K. Luangna President, cartoonist Netrajit Moirang Thema masung science activist Achoba Wahengbamna guest of honor sing oiki. Thoramatuda AIB Loidang Tombi Moirang Them, Rita Thokjom, Anesori Kuman Themda Phajaba Lairik sing ibagi mana amasung citation aduga Facebook da Phajaba Sereng Thagat pibagi damak akhanaba mana N Malaya Chanu Sarat Chandra amasung Thoibi Wahengbam da pikhi. Wahok piraduna Secretary M.A. Hasimna Ipakna Hokiba Chahi Anida Pangthokiba Thabak Thorom gi maramda macha khaina pawdomki. Chief guest ki warolda Dr. R.K. Gunachandrana Ipakna online sereng seidinaba amasung nauna hogalagliba naharol singbo ibagi lamda changlaknaba lauriba thodang singbo singthakhi. Thorom gi anisuba sarukta Kabi Nipu Mangana seireng seidinabada saruk yakhi. Arjun Kabir Chongtham Subadani K. Sumati Bala Waikhom Bihari Nauroibam Mona Takhelambam Kalpataru Bhabini Aribam Pramodini Thaunaujamna chingba kayasu sarujaki.
Jiribam gi ningsing khulda leiba district hospital da district health society Jiribam amadi Directorate of Health Service Manipur na sinduna ngarang creating through action haiba pandam da World Suicide Prevention Day pangthokre thorumga mari leinana wangang laduna Rajkumar Buso District Program Manager Jiribam na hai malemda miyoi lakh taret muk masa mathantana sijaba thengnei haina phongdokhi hiram asida miyamda awareness pirabadi thawong asi hanthanba yai hairaduna program asi sinjabani haiki hiram asigi matangda miyamna medical helpline number 104 gi mateng launabagi wafamsu mahangna panki thoramaduda Dr. Justin Hobam Medicine Specialist Dr. Nonika Laurembam District Surveillance Officer R.K. Busosana District Program Manager na Chief Guest of Honor amasung President Oibiki Thoromasida Hospital gi staff sing Jiribam gi asa amadi maira paibi sing su sarujaki Khanganjaba ma Singirbon Badminton Association Kasarna Badminton Masana Sibu Aurak liba naharol singda mapung phana tambi takpi bagi pantamda Kasar jila gi Singirbon da leiriba Uma Community Hall da maming leiraba coach TH Homen Singh gi makhada tambi takpi ba hokre saruk yabining ba miyoi sing netraga angang singna mobile number 9101116287 netraga 6000076685 number asida pau phobiragnaba Singirbon Badminton Association Kasar gi magedagi khanganjari aroibada maroiba pau amukhanna Udarbon Mahasarok lambida car ama lambidagi labuk mayai tamna onthakibada miyoi ama sire khulgi thabaktagi patharaba ojasingbo ikai khumnabagi thorom ama pangthokre Independence Cup football tournament ta ngasi Landruol FC Lakhipur amadi Upper Assam FC Duliajan sanaragani ai basingi ipak Imphal gi ani suba ikai khumnaba utpa thoram pangthokre amasung Jiribam District Hospital da Malem gi Suicide Prevention Day gi thoram pangthokre Lakhipuronline YouTube channel gi Khomjinba Pao sandok jaba ngasigi oinadi matang asida loijare